daripada segala bala, daripada segala wabak, daripada segala musibah di dunia dan akhirat, dan memberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita lihat ini kepada mana kita berhenti pada pengajian kita yang lepas. Pada pengajian yang lepas kita sedang membicarakan ayat 135 daripada surah An-Nisa. Jadi hari ini insya-Allah kita akan masuk kepada ayat yang seterusnya, yaitu ayat 136. Fa'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulih wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi unzila min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Maka ayat ini bermula dengan ya ayyuhalladzina amanu. Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada mereka yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu aminu. Wahai mereka yang beriman, berimanlah. Yang maksudnya usahakan atas iman. Sebab iman dia meningkat dan dia meningkat dan menurun. Iman manusia, apabila kita melaksanakan ketaatan, iman kita meningkat. Tetapi apabila manusia melakukan maksiat, imannya akan menjadi lemah. Jadi tahap keimanan daripada seorang muslim kepada muslim yang lain berbeza. Lebih banyak kita ingat kepada Allah, lebih banyak kita melaksanakan perintah Allah, dan lebih banyak kita meninggalkan larangan Allah, dan kita menjaga panca indera kita daripada melakukan maksiat, maka iman akan terbentuk di dalam hati kita. Dan di sini Allah memerintahkan kita untuk kita usahakan atas iman. Bagaimana kita nak usahakan atas iman? Seperti mana saya mengatakan, dengan kita melaksanakan ketaatan zahir dan batin dan mengingati Allah Subhanahu wa taala, dan juga merenungkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah daripada perkara yang meningkatkan keimanan kita. Jadi apabila iman kita meningkat, senang kita nak melakukan amal. Masalah kalau sekiranya seseorang itu susah nak melakukan amal, ini adalah masalah iman. Ada orang misalnya dia tahu solat itu penting, wajib, tetapi dia susah nak melakukannya. Tapi dia tidak melakukan solat bukan sebab dia tidak mengetahui tentang kepentingan solat. Apa masalahnya? Sebab imannya lemah. Jadi dia nak melakukan solat, dia merasakan kepenatan, dia merasakan yang ini satu perkara yang berat dari ke atasnya. Tetapi ada orang pula suka pula solat, senang sekali solat, walaupun dalam keadaan yang susah, baginya solat Masya Allah tidak ada masalah sama sekali. Ada sebagian orang belum lagi masuk waktu solat, dia sudah menunggu akan tibanya solat. Jadi kita lihat manusia ni berbeza-beza. Ada manusia menganggap ini melaksanakan ketaatan mudah sekali. Ada manusia Masya Allah seperti gunung yang di atas kepala, nak melakukan kebaikan. Tapi nak melakukan maksiat sangat mudah. Tapi nak melakukan ketaatan sangat susah. Apa sebabnya? Sebabnya adalah ini kita mengatakan masalah iman di dalam hati. Apabila iman kuat, segala-galanya mudah. Nak pergi belajar mudah, nak melakukan salat mudah, nak puasa bulan Ramadan mudah, nak mengeluarkan zakat Masya Allah ini dengan apa kita mengatakan dengan mudah. Segala-galanya mudah. Tapi iman ini kalau lemah, segala-galanya susah. Nak melaksanakan ketaatan susah,
tak tipu dalam meniaga susah dan sebagainya. Nak melakukan maksiat, masya-Allah, yang ini sangat yang ini mudah. Maka di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita, jangan kita menyangkakan kita dah orang Islam je, masya-Allah, kita semua beriman, kita semua pasti dan pasti akan masuk syurga, dan iman telah terbentuk dalam hati kita. Ini adalah fahaman yang bahaya. Bukan maksudnya kita orang Islam hari ini kita sempurna. Bahkan kita ada banyak kekurangan dan banyak perkara yang perlu kita usahakan. Banyak perkara yang perlu kita usahakan. Jadi iman ini kalau kita bandingkan dengan amal, dia ibarat seperti apa? Iman ini dia ibarat dari seperti dia punya apa kita mengatakan minyak. Kalau kereta tidak ada minyak, dia tidak boleh berjalan. Walaupun kereta itu cantik sekali. Misalnya satu orang beli kereta $1 juta, tapi tak ada minyak, dia tidak boleh buat apa-apa. Kereta tidak dapat berfungsi. Maka iman ini ibarat ini minyak. Maka kereta ini ibarat amal. Amalan ini kalau tidak ada iman, ini juga tidak akan ini ke mana. Begitu juga kalau kita ada minyak sahaja tetapi tidak ada kereta, tidak ada manfaat, tidak akan ke mana juga. Ada orang ini dia mengatakan saya beriman, akan tetapi ini dia tidak ini beramal. Jadi Islam ini mengajarkan kepada kita beriman dan beramal. Maka Allah mengatakan ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulihi. Berimanlah yakni kepada Allah Subhanahu wa taala dan yakni kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rasulnya. Yani apabila kita beriman kepada Allah, wajib kita beriman kepada Rasul. Sebab iman ini tidak akan diterima tanpa kita beriman kepada para anbiya. Kalau ada orang mengatakan saya nak beriman kepada Allah saja, tapi Nabi Muhammad saya tidak mau, ini bukan Muslim. Betul ke tidak? Ada juga orang yang seperti ini kat dunia sekarang. Dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah. Kita menyangkakan masya-Allah ini orang yang beriman ini. Tapi dia tidak beriman kepada Muhammad SAW. Jadi iman ini ada syarat-syaratnya. Ini yang kita belajar dari ilmu tauhid, rukun-rukun iman. Beriman kepada Allah dan Rasulnya, beriman pada para malaikat, beriman ini kepada hari akhir. Ini semua adalah rukun iman. Kalau kita tidak beriman dengannya, maka Islam kita tidak sempurna. Tidak dianggap ini sebagai seorang Muslim. Jadi agama kita bukan hanya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi beriman ini kepada apa yang dikhabarkan oleh Allah dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita beriman kepada nabi dan rasul, semua nabi-nabi dan rasul. Dan lebih-lebih lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang muslim tidak akan jadi seorang muslim kalau dia tidak beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu Allah mengatakan wal kitabil ladzi nazzala ala rasulih, dan beriman kepada kitab yang diturunkan kepada Nabi SAW. Yang dimaksudkan di sini adalah Al-Quranul Karim. Sebab Al-Quran diturunkan kepada Nabi SAW tanzil. Tanzil maksudnya sedikit-sedikit. Kita ada perbezaan yang ini di antara nazzala dengan anzala. Nazzala maksudnya turun sedikit-sedikit, tapi anzala turun sekaligus. Jadi saya nak tanya jemaah semua, Al-Quran ini turun sekaligus ke turun sedikit-sedikit? Ini soalan ada bahaya sikit. Ada trik kat dalam. Kita ada fikir betul-betul. Sebab Al-Quran ini dalam surah Al-Qadar Allah mengatakan inna anzalnahu fi lailatul qadar. Yani Al-Quran diturunkan sekaligus dalam satu malam. Ini seperti mana dalam surah Al-Qadar. Tetapi dia bukan diturunkan kepada Nabi SAW daripada Lauhul Mahfuz kepada langit yang pertama. Maka ini ke semua ini Al-Quran ini diturunkan. Tetapi apabila datangnya Nabi SAW, maka sedikit-sedikit daripada Al-Quran diberikan kepadanya, ikut ini kepada keadaan. Jadi selama 23 tahun Al-Quran ini diturunkan. 23 tahun.
Ada ayat-ayat diturunkan di Makkah, ada ayat diturunkan di Madinah. Jadi jawapan bagi soalan adalah kedua-duanya. Yakni dia diturunkan sekaligus daripada Lauhul Mahfuz dan sedikit-sedikit kepada Nabi SAW. Boleh insya-Allah ya. Maka dalam ayat ini Allah menggunakan perkataan nazzala. Nazzala maksudnya turun sedikit-sedikit. Sebab pada zaman Nabi SAW Al-Quran itu diturunkan sedikit-sedikit sampai akhir yakni hayat Nabi SAW. Ulama kita berbeza pendapat tentang ayat yang terakhir yang diturunkan. Ada sebagian orang mengatakan ayat terakhir adalah laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ada orang yang mengatakan ayat yang terakhir, surah yang terakhir adalah idza jaa nasrullahi wal fath. Ada yang mengatakan ayat yang terakhir adalah ayat yang dalam surah Al-Baqarah. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin faktubu. Ayat yang paling panjang ini dalam Al-Quran. Jadi ulama kita berbeza pendapat ini tentang ayat yang terakhir. Sebab Al-Quran diturunkan sedikit-sedikit. Berbeza dengan Taurat. Taurat diberikan oleh Musa AS dalam satu malam. Terus sekaligus dapat satu kitab. Masya Allah. Terus saya diturun kepada Bani Israel mengatakan ini kitab Taurat. Allah yang telah memberikan kepada aku. Tetapi beza dengan Al-Quran. Jadi wajib kita beriman kepada ayat-ayat yang diturunkan oleh Allah daripada Al-Quranul Karim. Wal kitabil ladzi anzala min qabl, dan juga kitab yang diturunkan sebelumnya. Yani nabi-nabi sebelum Nabi SAW juga diberikan kitab. Nabi Musa AS, Nabi Isa AS, Nabi Daud, Nabi Ibrahim. Begitu juga Nabi Syith AS dan sebagainya. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Yani barang siapa yang mengkufuri kepada Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya dan kitab-kitabnya dan rasulnya dan hari akhirat, maka sesungguhnya dia telah mendapatkan kesesatan yang nyata. Yani manusia ini apabila dia tidak beriman kepada Allah, maka dia telah sesat ini daripada maksud hidupnya. Dia telah mendapatkan kerugian yang besar. Hanya menunggunya adalah kematian saja. Sebab Allah Subhanahu wa taala menguji manusia dengan iman. Tapi kalau manusia tidak beriman, maka dia mendapatkan kebinasaan. Dan apa yang dia tak usahakan dalam dunia ini tidak memberikan apa-apa manfaat. Kalau dia kembali kepada Allah dalam keadaan kekufuran. Na'udzubillah min zalik. Sebab yang ini dia telah sesat daripada jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita baca ayat ini, sentiasa kita ingatkan diri kita akan nikmat Allah yang telah Allah berikan kepada kita, yaitu iman dan Islam. Ini adalah nikmat yang besar. Allah telah memberikan kepada kita hidayah, memberikan kepada kita Quran. Kita mendapati hari ini kita beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulnya. Jadi kita nak kena jaga perkara ini. Kita nak kena jaga dan kita nak kena usahakan. Bagaimana kita nak kuatkan iman kita, bagaimana kita nak kuatkan lagi amalan kita. Sebab ini adalah perkara yang sangat penting sekali. Dan kita sentiasa berdoa agar Allah sentiasa memberikan kepada kita hidayah, taufik. Ini yang kita doa dalam surah Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Yani tiap-tiap hari kita baca doa ini. Ya Allah, berilah kami hidayah kepada jalan yang lurus, jalan yang para anbiya dan mursalin. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik insya-Allah. Kita pergi kepada ayat yang seterusnya. Innal ladhina amanu thumma kafaru. Thumma amanu thumma kafaru. Ayat ini Allah membicarakan tentang golongan munafikin. Sebagian orang ini dia beriman, selepas itu dia kufur. Kenapa? Sebab iman lemah. Apabila seseorang itu iman yang sangat lemah, kelemahan iman ini boleh membawa kepada kekufuran.
Dia ada syak dalam hatinya tentang beberapa perkara. Maka akhirnya dia tinggalkan Islam. Jadi ini adalah orang yang lemah imannya. Orang yang tidak mendapatkan hidayah. Pada awalnya dia beriman, selepas itu dia tidak beriman. Jadi ini adalah keadaan yang Allah Subhanahu wa taala menerangkan dalam ayat ini. Innal ladzina amanu tsumma kafaru tsumma amanu tsumma kafaru. Jadi pertama sekali dia beriman, selepas itu dia kufur, lepas itu dia beriman, lepas itu dia kufur. Jadi kadang-kala ini iman, kadang-kala kufur. Memang ada orang macam ini. Ada sebagian orang sampai hari ini kita akan mendapati ada sebagian orang yang dia begitu. Dia lihat ini kepada keadaan, misalnya kalau saya masuk Islam, saya dapat kahwin dengan perempuan ni. Tak apalah masuk dalam Islam. Jadi dia masuk Islam. Sekali bila dia masuk Islam, susah pula. Islam nak kena solat. Lepas itu tidak boleh minum arak. Dan tidak boleh tidak nak makan, nak kena cari yang halal. Jadi akhirnya dia mengatakan, buat masa ni aku bukan Islam. Dia keluar daripada agama Islam. Selepas itu ini nak dapat business contract misalnya dengan orang Islam yang dekat Dubai. Dia mengatakan kalau aku tak masuk Islam susah. Kalau aku Islam orang akan kesiankan sikit, orang kesian ini mu'alaf. Dia baru masuk Islam. Kita nak kena bantu dia. Dia baru masuk Islam. Jadi dia punya keislaman ini dia lihat dari kepada konteks. Sama ada Islam ini memberikan manfaat, kita ada manfaat. Ada orang yang ini dia tak masuk Islam sebab Islam ni tengah masalah sekarang. Orang mengatakan agama teroris dan sebagainya. Dia mengatakan kalau saya buat bisnes ini dengan orang European, dengan orang Amerika, susah. Kalau orang dapat tahu saya Islam, nama Muhammad misalnya, jadi saya susah nanti. Nampak-nampak ini saya kena boykot ke ataupun saya kena tinggalkan sebagainya. Jadi dia lihat mana agama yang paling special ataupun memberikan manfaat. Dia lihat dari misalnya kat negeri ini, agama ini, dia masuk agama ini. Dia masuk agama ini bukan sebab dia beriman, tetapi ini dia balik ini kepada maslahat bagi dirinya. Ada sebagian orang begitu. Dia masuk kepada sesuatu agama dengan sebab ini maslahat. Jadi ini orang kita mengatakan tidak ada pegangan, betul ke tidak? Dia tidak ada pegangan, dia tidak ada iman. Tetapi dia mementingkan keduniaan. Dan dia tidak memahami yang ini akan iman. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan misal ini, orang yang beriman dan kufur, beriman dan kufur, beriman dan kufur. Summa zdadu kufran lam yakunillahu liyaghfir lahum wala liyahdiyahum sabila. Yani mereka beriman dan kufur, beriman dan kufur, beriman dan kufur. Dan selepas itu yani kekufuran itu bertambah dan bertambah dan bertambah. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala mengatakan ini menjadi sebab hatinya ditutup. Allah tidak akan memberikan hidayah kepada dia. Dia pemainkan akan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada sebagian orang yang Allah menutup hidayah ke atasnya. Nauzubillah min zalik. Ini adalah musibah yang besar. Hatinya ditutup. Apa sebabnya? Sebab dia telah melakukan satu i'tikad yang dia tidak akan beriman. Ada sebagian orang dia tahu ini Islam adalah agama yang benar, tapi dia melakukan i'tikad, dia mengatakan aku tidak akan masuk Islam. Maka dengan itu Allah Subhanahu wa taala menutup ini hatinya. Jadi kalau hatinya ini ditutup, dia tidak mendapatkan hidayah sama sekali. Dan dia tidak akan diampunkan. Sebab ini kalau dia mati dalam kekufuran. Ini berkenaan dengan mati dalam kekufuran. Adakah dibolehkan kita mendoakan baginya? Orang yang mati dalam kekufuran, adakah dibolehkan kita mendoakan? Tidak dibolehkan. Tidak dibolehkan yang kita mendoakan. Tidak dibolehkan kita berdoa misalnya, ya Allah berikan dia kepada dia rahmat, berikan yang ini kepadanya yang ini keampunan. Betul ke tidak? Sebab ini nas daripada Al-Quran. Orang yang mati dalam kekufuran, Allah Subhanahu wa taala mengharamkan doa yang ini ke atas mereka. Sebab yang ini mereka akan yang ini kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah mengazab ini mereka. Ini juga daripada soalan yang biasa ini orang.
Orang yang ini bertanya. Semalam baru saya dapat soalan ini. Jadi kita faham insya-Allah ya. Kalau sekiranya seorang itu dia mati dalam kekufuran. Tapi ada orang mengatakan, tapi macam mana kita tahu dia mati dalam kekufuran? Itu memang kita tidak mengetahui. Tetapi pada zahirnya, kita menghukumkan zahirnya. Satu orang yang bukan Muslim meninggal dunia. Pada zahirnya kita mengatakan ini mati dalam kekufuran. Tidak dibolehkan kita mendoakannya. Tapi hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang tahu yang ini tentang yang ini hati ini. Basyiril munafiqina bi anna lahum 'adzaban alima. Sekali lagi Allah membicarakan tentang munafiqin. Basyiril munafiqin. Apakah yang dimaksudkan dengan perkataan basyara, basyiri? Ini asal perkataan basyara maksudnya memberikan berita gembira. Kalau dalam bahasa Melayu apa kita menggunakan perkataan? Kalau kita nak memberikan berita gembira kepada orang, apa kita mengatakan? Apakah perkataan dalam bahasa Melayu? Misalnya satu orang ini, misalnya dia Wallahualam ya, misalnya dia pass dia punya exam ke apa. Jadi kita nak memberikan berita gembira kepada dia. Kita nak berikan berita gembira. Tahniah. Macam tahniah betul. Asal perkataan basyara daripada bisyara. Bisyara maksudnya menyampaikan berita gembira. Menyampaikan berita gembira. Tapi di sini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan sampaikanlah berita gembira kepada orang munafik. Macam mana ini berita gembira kepada orang munafik? Apakah berita gembira tersebut? Mereka akan dimasukkan dalam neraka. Itu berita gembira ni. Ini dalam Al-Quran ini kadang-kadang Allah menggunakan perkataan yang dimaksudkan adalah yang lawannya. Ini bukan berita gembira, betul ke tidak? Ini adalah berita yang bukan gembira. Tetapi Allah menggunakan perkataan bagi berita yang gembira. Jadi saya memberikan misal untuk kita faham cara ataupun bahasa di sini. Ini saya hanya memberikan misal ya. Misalnya nenek kita ada satu orang yang tinggi sangat. Tinggi. Satu orang yang datang ini kepada dia mengatakan, wahai pendek. Sekarang bila dia mengatakan perkara sebenarnya, adakah dia sedang apa kita mengatakan mengeji ke ataupun sedang memuji? Nampak tak? Dia mendatangkan satu sifat yang berlawanan. Orang ini tinggi tapi dia panggil pendek. Jadi orang yang tinggi ni apa dia akan rasa? Boleh kita bayangkan? Ini adalah misalnya. Yang ini maksudnya kita mendatangkan satu sifat yang berlawanan dengan maksud memperkecilkan. Boleh faham insya-Allah? Jadi dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala yang dia mengatakan berilah berita gembira. Kita menyangka bahawa ini berita gembira mungkin bagi orang beriman agar mereka masuk ini ke dalam syurga, tapi beritalah gembira mereka akan masuk neraka. Mana lebih dahsyat kita mengatakan? Kalau kita mengatakan berilah mereka berita yang buruk yang mereka akan masuk dalam neraka, ataupun berilah mereka berita yang gembira bahawa mereka akan masuk neraka, mana yang lebih dahsyat? Boleh kita faham insya-Allah? Jadi apakah jawapannya? Ya. Yang ini maksudnya dalam mengeji sesuatu, bila kita mendatangkan sesuatu sifat yang berlawanan, itu lebih dahsyat. Itu lebih dahsyat. Bukan saja dia dimasukkan dalam neraka, tetapi ini adalah perkara yang ditekankan, yang mereka pasti dan pasti ini akan mendapatkan perkara tersebut. Dari dalam Al-Quranul Karim kadang-kadang Allah menggunakan perkataan yang terkeluar daripada asal maknanya. Sebab asal maknanya bisyara, basyara maksudnya berita gembira. Tapi di sini bukan berita gembira, tetapi dia adalah berita yang tidak gembira. Bahawasanya mereka akan masuk ke dalam azab yang pedih,
alima. Siapakah yang ini mereka? Allah mengatakan alladzina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Mereka yang ini mengambil ini orang yang kafir ini sebagai awliya. Ini kalau kita lihat ini kepada kisah orang munafik. Mereka ini dia sekomplot ini dengan kafir musyrikin untuk menghancurkan orang Islam. Jadi orang munafik di Madinah ini dia macam spy. Dia ibarat apa? Dia ibarat spy. Apa saja berita dia memberikan kepada musuh Islam. Dan dia mengambil yang musuh-musuh Islam ini sebagai dia punya rakan dalam membantu mereka untuk menghancurkan Islam. Maka sifat ini adalah sifat nifaq. Kalau kita ada orang Islam ini misalnya dia bersekomplot dengan musuh Islam untuk menghancurkan orang Islam. Sebab ini orang ini dipentingkan dunia, dipentingkan wang. Musuh Islam memberikan kepada dia rasuah. Engkau melakukan ini. Dia mengatakan baiklah, yang penting ini aku dapat duit. Dan dia tak peduli ini tentang agama. Akhirnya yang ini umat Islam ini yang berana. Ini adalah sifat ini nifaq. Dan golongan ini biasanya sangat bahaya sekali. Dalam apa-apa masyarakat ini yang mereka berada, mereka menyebabkan kerosakan yang dibagi akidah ini umat Islam dan juga yang dibagi umat Islam itu sendiri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita insya-Allah. Jadi ini adalah daripada sifat munafiqin, daripada golongan al-munafiqin. Mereka mengambil ini aulia, orang kafir ini sebagai mereka punya pembantu. Mereka tidak mengambil ini orang yang beriman, tapi mereka mengambil musuh Islam. Akhirnya ia menyebabkan kehancuran ini kepada agama. Na'udzubillah min dzalik. Ayabtaruna 'indahumul 'izzata fa innal 'izzata lillahi jami'a. Allah mengatakan, adakah mereka nak mendapatkan kemuliaan di sisi mereka, di sisi yang ini musuh Islam yang bukan Islam? Adakah mereka nak mendapatkan kemuliaan di sisi orang yang bukan Islam sebab mereka melakukan sedemikian? Sebab ada orang yang dia melakukan sedemikian supaya mendapatkan kepujian daripada siapa? Daripada orang yang bukan Islam, daripada orang yang memusuhi Islam. Bagaimana mereka nak mendapatkan kemuliaan sedangkan Allah mengatakan Allah yang mempunyai kemuliaan? Sepatutnya mereka mengambil yang kemuliaan daripada Allah. Sebab kemuliaan yang hanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi mereka yang ini mencari yang ini kemuliaan daripada golongan yang kemukaan Allah ini ke atas mereka. Jadi bagaimana ia boleh berlaku? Bagaimana kita nak mencarikan kemuliaan daripada orang yang dimukai? Bagaimana orang yang dimukai boleh memberikan kemuliaan sedangkan dia sendiri tak mulia? Jadi soalannya, adakah orang yang tidak ada kemuliaan, adakah dibolehkan dia memberikan kemuliaan? Masya Allah, saya berbual seperti ini takut mengelirukan orang. Boleh faham insya-Allah ya? Satu orang kalau tidak ada kemuliaan, adakah dibolehkan dia memuliakan? Tidak boleh. Sebab dia sendiri tak mulia. Jadi bila kita mengatakan satu orang itu memuliakan, maksudnya dia mempunyai sifat yang mulia, baru dia boleh memuliakan. Tapi kalau dia tidak ada kemuliaan, bagaimana dia dapat memuliakan? Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan kemuliaan hanya datang daripada Allah. Kemuliaan hanya datang daripada Allah yang hakiki. Sebab selain Allah semua ciptaan, tidak ada kemuliaan pada zatnya. Manusia dimuliakan oleh Allah, tetapi manusia itu sendiri tidak ada kemuliaan. Nampak tak? Kita dimuliakan. Yang dimaksudnya manusia apabila beriman dan beramal soleh dimuliakan. Tapi kemuliaan ini dia adalah kemuliaan yang mendatang, bukan kemuliaan yang ada pada zat. Tapi berbeza dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mulia, bukan dimuliakan. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai sifat-sifat yang mulia. Dan manusia yang mulia adalah manusia yang dimuliakan oleh Allah. Dan manusia yang hina adalah manusia yang dihinakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang munafik, kenapa mereka melakukan sedemikian? Sebab nak mendapatkan kemuliaan. Nak dapat kemuliaan daripada siapa? Daripada orang yang dimukai oleh Allah.
Jadi Allah mengatakan bagaimana mereka nak mendapatkan kemuliaan daripada golongan yang sendiri tidak ada kemuliaan. Tidakkah Allah Subhanahu Wa Taala yang mempunyai segala kemuliaan dan sepatutnya mereka meminta kemuliaan daripada yang maha mulia, yaitu dengannya mereka akan dimuliakan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua dimuliakan oleh Allah, insya-Allah. Hari ini masa macam dalam macam pelan gitu ya. Saya tengok ada dah tertidur. Ngantuk ya. Tapi saya rasa macam masa ni macam lama. Saya dah tak lambat hari ni, tapi saya rasa macam saya dah lama gitu. Insya-Allah ada barakah, insya-Allah ya. Tapi saya harap kita semua boleh faham, insya-Allah ya. Jadi perkataan yang kita lihat di sini dalam ayat ni, dia adalah Al-Izz. Ini saya terangkan sikit perkataan ini, Al-Izz. Ain Zai. Kan kita lihat di sini apa Allah mengatakan? Ayabta'una 'indahumul 'izzata. Yani perkataan izzah daripada perkataan al-izz. Tak marbutah ini biasanya dia menunjukkan bahawasanya itu adalah satu yakni isim bagi yakni sesuatu yakni fi'il. Jadi asal perkataan adalah azza. Azza ya'izzu. Izzatan. Ini adalah masdar. Dari dalam bahasa Arab izzah maksudnya kemuliaan. Apa yang dimaksudkan dengan kemuliaan di sini? Ini kita lihat dalam segi bahasa ya, dalam segi bahasa Arab. Dalam bahasa Arab ini dia kaya. Asal perkataan izzah maksudnya dalam bahasa Arab ini maksudnya tanah yang keras. Tanah yang keras. Maksudnya tanah yang keras ini dia tidak boleh tumbuh apa-apa. Betul ke tidak? Kalau kita ada tanah yang keras macam batu, dia tidak boleh buat apa-apa. Kita tidak boleh tanam, kita tidak boleh melakukan apa-apa. Sebab ini dia keras. Maka kekerasan ini, apakah ini kemuliaan yang kena mengena dengan kekerasan seperti ini? Yang ini maksudnya tanah ini mempunyai kekuatan. Tanah ini mempunyai kekuatan yang mana selainnya tidak dapat memberikan kesan kepadanya. Maka asal perkataan izzah adalah kemuliaan disebabkan kekuatan. Jadi bila kita mengatakan seseorang itu aziz, maksudnya dia mulia disebabkan kekuatan. Dia ada kekuatan. Kekuatan bukan saja dalam segi jasmani. Kadang-kadang kekuatan dalam segi apa? Dalam segi dia punya pangkat. Yang dia ada kekuatan, maksudnya dia ada kuasa. Jadi bila kita mengatakan satu orang itu ada izzah, maksudnya dia ada kekuatan, dan dengan kekuatan itu dia mendapatkan kemuliaan. Ini kita mengatakan aziz. Boleh insya-Allah. Jadi asal perkataan aziz ini dia daripada kita mengatakan tanah ini yang keras. Jadi itu sebab kalau kita lihat misalnya kalau kita ada satu pemimpin yang dia perkasa, yang dia mempunyai kekuatan, dan dia dapat melawan musuh, dan dia dapat menjaga rakyatnya, kita mengatakan orang ini mulia dan perkasa. Perkataan dalam bahasa Melayu kali ini Masya Allah, dia macam bagus sikit. Sebab perkataan perkasa dikena kepada perkataan aziz. Itu sebab bila Asmaul Husna, bila kita mengatakan Allah Al-Aziz, Allah Maha Perkasa, kita tidak mengatakan dia Maha Mulia, kita mengatakan dia Maha Perkasa. Yakni kemuliaannya dalam perkasaannya. Jadi perkasa apa maksud dalam bahasa Melayu? Maksudnya apa? Dia ada kaitan dengan kekuatan kan, perkasa. Bila kita mengatakan seseorang itu mempunyai seseorang itu perkasa misalnya, yang dimaksudnya dia ada kekuatan. Macam dulu sultan-sultan yang dulu amat mulia yang perkasa gitu kan. Maksudnya dia punya title kat depan. Sebelum disebut nama dia akan cakap yang amat mulia, yang perkasa, Sultan para Miswara. Sultan Melaka.
Jadi mereka menggunakan perkasa. Jadi asal perkataan perkasa maksudnya dia mempunyai kuasa. Jadi ini adalah perkataan izzah. Allah Subhanahu wa taala mengatakan izzah hanya dimiliki oleh Allah, sebab tidak ada yang mempunyai kekuatan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang Maha perkasa. Jadi bagaimana manusia mencari kemuliaan dan perkasaan daripada selain daripada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan sifat ini hanya dimiliki oleh Allah. Jadi maksudnya kita sebagai manusia sepatutnya kita mencari kemuliaan daripada yang Maha Mulia, yang Maha Perkasa. Dan Allah mengatakan wa bi an fa innal izzata lillahi jami'a. Kemuliaan ini hanya bagi Allah Subhanahu wa taala. Wa qad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi haditsin ghairihi innakum idzam misluhum. Selepas itu Allah menceritakan kepada kita sifat-sifat mereka. Golongan munafik ini, orang yang tidak ada iman, orang yang dia menghancurkan Islam sebab nak mendapatkan keduniaan, yang tidak memikirkan tentang umat Islam sebab dia hanya memikirkan dunia ni. Dia hanya mengatakan dia beriman dengan lisan, tapi hatinya penuh dengan kekufuran. Daripada sifat golongan ini, bila dia dengar ayat Allah, dia mempermainkan. Orang mengatakan kepada ni, Allah mengatakan dalam Al-Quran, dia ketawa. Sebab dia tidak ada iman. Mungkin kita lihat ini, orang ini dia membelikirkan sunnah Nabi SAW. Dia mengatakan nak sunnah ini semua backward, ini semua 1400 tahun yang lalu. Kita sekarang pada zaman moden, yang ini tak perlu ini kita nak mengamalkan sunnah-sunnah ini. Apa tak? Jadi ini adalah daripada sifat mereka. Yakni mereka mengintingkan agama Islam, mengintingkan hukum hakam Islam. Dan kita lihat banyak sekarang golongan ini dalam masyarakat kita. Ini menjadi masalah besar. Apa yang berlaku sekarang? Mereka menghalalkan apa yang diharamkan dan mengharamkan apa yang dihalalkan. Dan mereka mengikut dari hawa nafsu mereka. Dan mereka mengintingkan agama Allah Subhanahu wa taala. Tidakkah ini berlaku? Tidakkah ini berlaku? Ini Allah Subhanahu wa taala sudah menceritakan kepada kita sifat-sifat ini. Maka ini adalah sifat-sifat yang membawa manusia kepada kekufuran. Sebab orang yang melakukan perkara ini, dia sendiri tidak ada keimanan. Jadi dia tak peduli. Dia mungkin hari ini kita boleh lihat dia solat, dan besok dia mencaci Al-Quran Al-Karim, ataupun dia mencaci hadis Nabi SAW dan sebagainya. Kita berdoa mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada musibah ini. Jadi nampaknya ayat ni panjang, masa pun dah sampai. Dan saya minta maaf sekali lagi. Hari ni kita lambat sikit. Kita akan berhenti di sini insya-Allah, melainkan kalau ada jemaah yang ada soalan. Okay, saya. Oh, saya belum kasih lagi. Okey, nanti saya kasih. Sebab di dalam saya punya thumb drive, saya akan cari, insya-Allah by today saya. Kalau tidak ada apa, insya-Allah kita menutup ini majlis dengan bacaan surah Al-Fatihah ila hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam.